שוין, האבן געהאלטן אז איינשטיין און אנדערע מיט אים, און איך וויל ווייטער באטאנען, ס'איז זייער וויכטיג, אין פיזיקס איז קיינמאל נישטא אזא זאך אז איין מענטש קומט אויף איינער אליין מיט נייע געדאנקען, ס'נישטא אזא מושג, ס'איז אייביג scientists, גרויסע מוחות ארבעטן צוזאמען יארן יארן פון יגיעה, מען ארבעט צוזאמען און מען refined, מען מאכט בעסער און בעסער די theories ביז מען קומט צו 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 עפעס וואס איז וואס איז אויסגעארבעט און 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 אן קיין סתירות און אזוי ווייטער. און איז יעצט קומען צו צו general relativity, סאו די נייע געדאנק ווי אזוי gravity ארבעט אין ליכט פון special relativity, איינשטיינ'ס געדאנק ווי אזוי mechanics און electromagnetism ארבעט. יעצט איך וויל מסביר זיין גאר א וויכטיגע נקודה וואס איז אביסל מער די philosophy פון פיזיקס, אבער מענטשן זעען הערן אזא זאך אז ס'איז געווען כסדר ideas אין פיזיקס, געדאנקען אין פיזיקס, און שפעטערדיגע דורות קומען און מ'ווארפט עס אראפ און מ'ווייזט אויס אז ס'איז נישט ריכטיג, קען מען מיינען אז אפשר פיזיקס איז נישט פארלעסליך, אז אז זעסט דאך פאר יארן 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 האט מען געמיינט אז ניוטאן איז גערעכט און דא קומט איינשטיין און זאגט אז איינשטיין איז גערעכט. איז דאס איז זייער א וויכטיגע נקודה צו אדרעסירן, און די אמת איז אזוי, פיזיקס און סייענס האלט מען קיינמאל נישט אז מען האט די ענדגילטיגע ענטפער, מען האט שוין אלעס מען האט שוין אלעס אויסגעארבעט, מען ווייסט שוין אלע ענטפערס, נישט אמת, קיינער קיין scientist וועט דיך נישט דאס זאגן, און און ס'נישט ריכטיג, אונז האבן נישט אלע ענטפערס, נאכנישט אלעס אויסגעארבעט, ס'דא אסאך זאכן אין סייענס נאך וואס איז נאך דא שוועריגקייטן, וואס איז נישט זיכער, און דאס איז די גאנצע געדאנק פון סייענס איז אז מ'איז כסדר self skeptical, מ'איז נישט זיכער מיט זיך, ווייל מ'איז אייביג, אונז ווייסן אונז זענען נאר מענטשן, אונז זענען human beings, אונז קענען אייביג מאכן טעותים. איז די טעאריעס זאגן אונז אייביג דאס איז די בעסטע וואס אונז האבן לעת עתה. ביז דערווייל ווי אונז שטיי מיר יעצט און לויט די evidence וואס אונז האבן יעצט, דאס זעט אונז אויס די בעסטע טעאריע. און קען עס קומען נעקסטע דורות און אויפווייזן אז אונז זענען נישט געווען גערעכט. דאס איז איין זאך. און און אגב דאס איז נישט קיין חסרון ווייל אונז זענען נאר מענטשן פון פלייש און ביין, דאס איז די בעסטע וואס אונז קענען טון, ס'איז א בחינה פון אין הקדוש ברוך הוא בא בטרונא על בריותיו, אונז אונז קענען נישט האבן בעסער ווי וואס אונז קענען, איז אין יעדע מצב דארף מען וויסן אז ס'זעהט אויס דאס איז די בעסטע evidence וואס אונז האבן יעצט, און לעת עתה דארף מען אננעמען אז אז קען זיין דאס איז גערעכט. אבער מען דארף האלטן א אפענע מח אז ס'קען זיין זיי נישט גערעכט, דאס איז איין נקודה. די צווייטע נקודה איז, אז אין די לעצטע צוויי דריי הונדערט יאר אין סייענס איז כמעט קיינמאל נישט געווען א געדאנק, אין פיזיקס זיכער נישט, אז א טעאריע זאל ווערן אויפגעוויזן צו זיין אינגאנצן נישט גערעכט און אינגאנצן useless. ניוטאן'ס טעאריעס זענען עד היום נוצט מען אין engineering נוצט מען די טעאריעס, די זעלביגע equations נוצט מען, פארוואס? ווייל ניוטאן'ס equations הגם זיי זענען נישט די ultimate truth, זיי זענען נישט די ענדגילטיגע אמת, ווייל איינשטיינ'ס equations זענען מער כולל, אבער ווען ס'קומט אויף טאג טעגליכע מצבים ווי מ'פארט נישט ווי מ'פארט נישט אזוי שנעל, ווי מ'פארט נישט מיט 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 speeds וואס זענען נאנט צו די speed of light, איז ניוטאן'ס equations זייער גוט. ניוטאן'ס equations הייסט אן approximation אויף איינשטיינ'ס equations. פשט איז, איינשטיינ'ס equations אליין זאגט דיך אז ווען דו פארסט שטאט, און שטאט מיינט מען יעדע יעדע אפילו א עראפלאן איז שטאט אויף די מהלך ווייל מ'האט דאך געשמועסט די speed of light איז 300 מיליאן meters per second, מ'קומט קיינמאל נישט צו צו אזא זאך אפילו נישט נאנט. so איינשטיינ'ס equations זאגן דיך אז ווען דו פארסט גענוג שטאט אויף טאג טעגליכע speeds איז ניוטאן'ס equations די ריכטיגע equations פאר די speed. so ניוטאן'ס, נישט פשט אז ניוטאן איז אויפגעוויזן געווארן צו זיין פאלש, פשט איז אז ניוטאן'ס ideas האט מען אויפגעוויזן איז נאר א חלק פון די מעשה, ס'איז א חלק פון א גרעסערע picture וואס איז כולל איינשטיינ'ס געדאנקען. so דאס איז א וויכטיגע, דאס איז א וויכטיגע זאך. איז יעצט קומען אויך צו צו gravity. so ניוטאן האט געהאט א געדאנק פון gravity האבן מיר געשמועסט, ווי יעדע זאך מיט mass ציט צו זיך אנדערע זאכן מיט mass. איינשטיין כדי צו מסדר זיין, כדי צו מאכן אז gravity זאל שטימען מיט special relativity, האט איינשטיין געדארפט אויפקומען מיט א נייע טעאריע, דאס הייסט general relativity, און general relativity זאגט אז בעצם gravity איז נישט קיין כח, ס'איז נישט קיין force וואס שלעפט, general relativity, נאר וואס דען? ס'איז the structure of space time itself. פשט איז אז ווען האסט עפעס מיט mass, דאס בייגט space time אליין, דאס בייגט די structure of space time, אנטשולדיגט כ'האב נישט די ווערטער אין אידיש צו זאגן אזעלכע זאכן, און און די בייגן אליין איז גורם אז ס'זאל אויסזען אז זאכן ווערן צוגעצויגן. צו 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 די צו די צו די mass. און און א באקאנטע משל וואס מען געבט, און איך האלט נישט אז ס'איז אזא גוטע משל, איז א trampoline. ס'האסט האסט א האסט א trampoline. So דאס איז און ווען דו לייגסט א שטיקל, ווען דו לייגסט עפעס אויף דעם, א וועגעדיגע זאך, בייגט עס די סחורה פון די trampoline, א יעצט ווען דו לייגסט א נייע זאך גייט די סחורה אריינפארן לעבן די ערשטע וועגעדיגע זאך, ווייל די סחורה אליין האט זיך געבויגן. כ'האב נישט אזוי ליב דעם משל, כ'האלט ס'האט פראבלעמען, אבער די point איז אז זאכן אין space time, זאכן פארן אויף א גראדע line, אבער וואס ס'הייסט א גראדע line ווענדט זיך אויף וויאזוי space אליין איז געבויגן, אויב space אליין איז געבויגן איז וואס אונז רופן א גראדע line בעצם א געבויגענע line. איז פאר דעם רוקן זיך זאכן towards heavy זאכן ווייל זיי בייגן space time און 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 זאכן פארן אריין. יעצט ווייטער ס'איז איך ווייס אז איך קען נישט קיין גוטע הסברה אויף וויאזוי ס'ארבעט און איך וויל קלאר מאכן אז כדי גוט צו פארשטיין די זאכן איז דארף מען שטודירן צען יארן מ'קען נישט ס'איז א מושג ווי מ'קומט צו הילל כ'האב אמאל געהאט א איד איז געקומען צו מיך און ער מיך געזאגט זיי מיך מסביר די Big Bang, זאג איך אים וויפיל maths קענסטו, זאגט ער איך קען נישט קיין maths, וויפיל איך קען נישט קיין physics, האב איך אים געזאגט ס'איז דו קומסט צו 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 שמאי און דו זאגסט לערן מיך אויס די תורה אויף איין פיס, איך קען דיך נישט אויסלערנען די תורה אויף איין פיס, ס'איז נישט מעגליך צו פארשטיין די זאכן אויף א טיפע level אן טוהן אן פארשטיין די maths טיף און וואס די maths זאגט, און און ס'איז דא א געוויסע חלק ווי ווי מ'דארף מ'קען זאגן okay אויב איך פארשטיי עס נישט גלייב איך נישט אין דעם, געזונטערהייט, אבער איך מיין אז ס'איז א טיפשות ווייל די זעלבע device וואס דו נוצט יעצט, די זעלבע phone וואס דו נוצט יעצט צו watch ן די ווידיאו איז כולל אין דעם די theories פון general relativity, און אין די אלע theories, די electronics וואס דו נוצט אין דיין טאג טעגליכע לעבן קען מען נישט מאכן אן די theories, okay? So דו אליין ווען דו נוצט די electronics פשט איז אז דו פארשטייסט ס'דא עפעס וואס אנדערע מענטשן פארשטייען נישט, וואס פארשטייען וואס איך פארשטיי נישט, און איך באנוץ זיך אויף דעם. ס'קען, דו מוזט נישט אננעמען וואס די מענטשן זאגן, אבער אבער סך הכל זאלסטו האבן אביסל ענווה און וויסן אז אז ס'דא גאר טיפע ענינים דא, און don't expect צו פארשטיין פון פון איין שעה'דיגע ווידיאו, כ'מיין ס'איז איבריג צו זאגן, אבער ס'דא אזא חסידישע attitude וואס מיינט אז קענסט מיך נישט מסביר זיין יעצט איז איז עס נישט ריכטיג אדער ווייל איך פארשטיי בעסער פון יעדע איינער וואס פארשטייען די גוים? ס'איז א נארישקייט ס'איז אביסל טראכט א משל אז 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 א גוי קומט און זאגט איך וויל פארשטיין תקפו כהן אויף איין פיס די לומדות און אלעס קענסט נישט דארפסט דאס לערנען יארן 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 דארפסטו לערנען צו פארשטיין שוין איז צוריק צו general relativity general relativity איז א נייע טעאריע פון gravity וואס פאראייניגט וואס פאראייניגט gravity מיט special relativity וואס מ'האט געשמועסט איז יעצט האלט מען שוין ביי א unification א פאראייניגונג וואס איז כולל gravity ס'איז כולל electromagnetism ס'איז כולל light ס'איז כולל mechanics ס'איז כולל thermodynamics ס'איז גאר א שטארקע unification אבער די מעשה ענדיגט זיך נאכנישט ווייל אויך אין די אנפאנג פון twentieth century איז ווייטער כדי צו פארענטפערן פארשידענע שוועריקייטן וואס איז ארויפגעקומען און און וואס מען האט אבזערווירט אין experiments האט מען געדארפט אויפקומען מיט מיט א נייע גאר revolutionary theory וואס הייסט quantum mechanics. דאס איז די מערסטע mysterious theory וואס איז דא אין physics. פשט איז אז עד היום איז דא mysteries אין דעם וואס איז וואס איז זייער counter intuitive אבער ס'איז אן קיין ספק אמת, ס'איז אן קיין ספק מ'קען זיך נישט רירן אין physics אן דעם, quantum mechanics איז איז אן א ספק איז דא א טיפע אמת אין דעם. הגם אז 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 מען פארשטייט נאכנישט אלעס. און אויף דעם גייט מען רעדן אין די אין די נעקסטע ווידיאו.